Фӕстаг рӕстӕг Цӕгат Ирыстоны арӕх фехъусӕн ис, сывӕллӕттӕ ӕбӕрӕгӕй кӕй фесӕфынц, уый тыххӕй хъусынгӕнинӕгтӕ. Ахӕм цауы фӕдыл бынатыл уайтагъд сӕмбӕлынц нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ. Хъуыддагмӕ бӕстонӕй бакусынц ӕмӕ се ргом раздахынц. Иу ахӕмы тыххӕй ацы бонты фӕхабар кодтой пъӕлицӕйӕгтӕн. Фесӕфт 16-аздзыд лӕппу, зӕгъгӕ. Барадхъахъхъӕнджытӕ уайтагъд агурӕг рацыдысты. Цы дзы рауад, уый тыххӕй уын радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Спайда кодта нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады пресс-службӕйы ӕрмӕгӕй табуафси бакӕсӕм. Пъӕлицӕмӕ ӕвӕстиатӕй фӕхабар кодтой, Дзӕуджыхъӕуы ӕнахъом цӕрӕг йӕ хӕдзарӕй кӕй ацыд, уый тыххӕй. Лӕппу кӕм уыд, уый бирӕ рӕстӕг бӕрӕг нӕ уыд. Ацы цауы тыххӕй хъусынгӕнинаг апарахат ис республикӕйы дзыллон информацион фӕрӕзты. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады разамынды хъӕппӕрисӕй уайтагъд сарӕзтой кусӕг къордтӕ. Поиски продолжались. Агурӕн мадзӕлтты архайдтой уголовон агуырды ӕнахъом сывӕллӕтты хъуыддӕгты фӕдыл дӕлхайӕдты кусджытӕ. Лӕппуйы агуырдтой дыууӕ суткӕйы, ссардтой йӕ Дзӕуджыхъӕуы дыккӕгӕм пъӕлицӕйы хайады кусджытӕ. Фӕстӕдӕр ӕй бакодтой Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйы ӕртыккӕгӕм хайады кусджыты бар. Лӕппуйы ныййарджыты цинӕн кӕрон нӕ уыд. Уӕдӕ бӕлццон йӕхӕдӕг дӕр нырхӕндӕг. Йӕ ныййарджытӕн цы стыр зындзинад скодта, уый тыххӕй фӕфӕсмон кодта. Лӕппуйы мад ӕмӕ фыд куыд загътой, афтӕмӕй-иу сӕ фыртмӕ арӕх загъд кодтой. Уымӕ гӕсгӕ лӕппу сфӕнд кодта хӕдзарӕй ацӕуын. Лӕппуйы мад пъӕлицӕйӕгты куыстӕй разыйӕ баззад, ракодта сын арфӕ. Мӕн фӕнды стыр арфӕ ракӕнын пъӕлицӕйы кусджытӕн. Уӕ куыст зын кӕй у, уый дызӕрдыггаг нӕу. Стыр бузныг, мӕ сывӕллоны мын кӕй ссардтат. Пъӕлицӕйы кусджытӕ лӕппуимӕ кодтой профилактикон ныхас. Ӕнахъом сывӕллӕтты хъуыддӕгты фӕдыл хайады кусджытӕ ӕмӕ психологтӕ лӕппуйӕн бамбарын кодтой, ахӕм хъуыддӕгтӕ дарддӕр дӕр куы кӕна, уӕд хорзмӕ нӕ расайдзысты. Лӕппу сын ныхас радта, фидӕны ахӕм митӕ кӕй нал кӕндзӕн. Уазиты Зӕлинӕ, мидхъуыддӕгты министрады пресс-службӕ, ахӕм хабӕрттӕ.